Asilen Pathian cu a thutak vek ih ke kan kar ih a thutak sungah kan um ih a thu kan thlun tikah a lung a awi kan ti ih, cuih Pathian ih lung a awinak cu asile kannih teh ziangtin ha kan langter ve ding, tui kan simmi pawl tlunah Gaius ih nun kan von zoh ding. Gaius cun hitiin Pathian thu sungih a umnak kha a langter. A pakhatnak ah Gaius cun thlarau lamah harhdam te a umnak in Pathian thu sungih nung a sinak kha a langter. Ka duhdawtmi ka rual, a ti. Thlarau lamah dam tein na um ti ka theih vekin ziang hmuahhmuah ah harhdam le serrem in na umnak dingah thla ka cam, tiah cang 2nak ah kan hmu. Pathian thutak sungah a nungcang a tlangleng ti kha Gaius cun thlarau lam ih dam zet ih a umnak in a langter. Pathian khal in Timote kuat khatnak bung 2 cang 4nak ah in duhsak bikmi cu mi hmuahhmuah rundam ih kan um le ziang si, thutak theih si. Rundam kan si kha a pakhatnak ah mikip hrangah Pathian in duhsak bikmi si. Ṭongkam dang in kan rel asile cuih rundam ka si ti fengnak kha thlarau lam ih kan damnak hram a si. Thlarau lamah midam kan si theinak ding ih a hrampi cu Jesuh Khrih in rundamnak thuthang ṭha mai nunnak hrangih cohlan lak luh kha cumi cu a hram a si. Asinain cutawk ah a tawp lo. Tuihsun ni ah LCF sungkua teh ziang ha aw kan bang ding. Thlarau lam ih damnak hrampi a simi rundamnak teh hi ziang ha kan bang ding. Thlarau lamah kan dam cio maw? Asinain mi tampi cu poi lala cu cuih Jesuh Khrih rundamnak thuthang ṭha cu kan co ih kan zum ih ka thih tikih van ka kai tak ah tiah thutak theihnak ah ṭhanso kan tum nawn lo. Pathian ih in duhsakmi a hrek lawngah kan thleng. Cuih thutak ih ṭhanlennak famkim ah khan ke kan kar nawn lo tikah, rundamnak lawngah kan tan tikah ziang a cang ti sile kan thlarau nunnak ah kan dam lo si. Taksa dan khalah midam lo kiang um hi har ngaingai. Min von tarlan cu a ṭha lo ve. A liamcia kum ah kan member LCF tu ahcun in rak fehsan zo. Midam lo kan nei ih a khat tawk hin saya pawl in kan veh ṭheu ih an inn ih nazi khuai hrawng kan um khi a rei ka ti tuk. Ziangah ti silen an dam lonak khan ziangtin maw si, phurrit in pe. Duhduh ih ṭong le titi khal a nuam lo. Phur hi a rit tuk, an hnen ih nazi khuai sung um kha rei tak um vek hin in tuah. Cuihsin a dam lo taktak tu khal an ṭong paih lo, an to paih lo, an lok zoh an har ngaingai. Taksa rori dam lo khal cu vekin hmuh an har ih, cule midang hrang khalah, a tuamhlawmtu hrang khalah a harsa zet. Thlarau lam khalah Pathian thu kan nun peh lo tikah tawrh kan mawh zet ṭheu voi hnih khat cu. Kan thin a tawi lo li ṭheu. Kan sa phutphi ṭheu ti vekin maw? Asilole midang thawi ṭuan tlang tla kan paih lo. Midang kan kiangah an ngam lo ih kanmah khal midang kiangah kan ngam lo ti vekin kan nunnak ah rinumnak, duhdawtnak, ṭhatnak, thlarau rah pawl kha a lang thei lo. Kan Laimi pumhuap in keimah ihsi thokin hi nun hi kan ṭul zet si. Thlarau lam ih damnak timi hi piantharnak fangah kan duh tawk ṭheu ih Pathian thu ih duhduh ih in sut le in vuak hi kan siang aw ṭheu lo. Thlarau lamah ziangha LCF sungkua kan bang? Online a rak thlirtu Pathian fale teh ziangha nan bang? Gaius cu thlarau lamah a dam a si. Thlarau lam ih a damnak khan Pathian thutak sungah a um rori a si ti kha a lang a si. Doctor Langdale, New York khuapi ih a ummi milian zet a si nain nun duh nung zet ih nung thuhla hiti in a tarlang ih, voikhat cu rin lohpi in motor accident a tong ih, A rangrang in sizung ah an tlanpi. Doctor pawl in nazi 2 sung hrawng lawng na nung thlang ding. Aw, si maw ti. Amai nunnak thu thawi pehpar aw cu a buai lo. Ziangahtile milian a si ko, asinain Pathian thu duh le Pathian thu nung a si ruangah a thlennak ding a fiang tuk. A rangrang in a nufa an kawhsak ih, cutin a nupi le fanau pawl a khaan sungah an ra lut ih, a hmaisa bik ah a nupi ihsin pakhat hnu pakhat a pom ih, netabik thucahnak a cah. A nupi hnenah, "Ka nupi duhtak, leilung tlunah ka hrangah nunau ṭha bik na si. Nisa le daihnem lak khalah hmunkhat tein kan feh tlang, i hnemtu le bawmtu ṭha bik na si. Vei tampi na mithmai ah Jesuh hmel ka hmu a si. Mangṭha, zinglam ah kan tong aw sal ding," tiah a ti. Cumi thluh hnuah a fanu upa bik Mary a ko sal ih, "Ka fanu upa bik na si. Na parah hin ka lung a awi tuk lawmmam. Mangṭha," tiah a pa cun damten mangṭha ti thotho. Cule a fapa upa bik a ko sal ih, a fapa upa bik khal hitiin a pa in, "Kan innsang ih na rung suak cu malsawmnak ropi tak na si. Nang cu nauhak duhnung zet le pacang ṭha na si. Na pa ih Pathian na duhdawt ih a hnaṭuan dingin na tim, na tuah, na hawl, Khristian nunah pehzom in ṭhangso vivo aw, mangṭha," tiah a ti thotho. Cule a fanu Grace hnen khalah hitin a ti ih, "Kan sungkua ah nang na rung suak cu ni thar a rung tlang vek hi si. Na nun pumhlum in Pathian hnenah na pe aw. Ka lung hi a awi tuk, mangṭha," tiah a ti. A fapa nauta bik Charlie a ko ih, "Charlie, ra aw," a ti. A pa in a rak pom ih a pa hnuk a ulh, a ṭap. A pa ṭong thei nawn lo. A pa a hon ṭong hmaisa bik ah, "Nang cu na nu le na pa ih lung na kuaiter ringring ti na thei ti aw. Ziangahtile nun sual ral zetin a tikcu caan hmuahhmuah a rak hmang. Nang cu Pathian ih kawhnak khal ziangah na siar lo ih, nang cu hnuai lamah thimnak lamzin na zawh a si. Sihmanhsehla ka fapa, ka lo duhdawt tuk. Mangṭha ti nawn lo, damten maw?" a ti. Cumi cun a fapa Charlie ih nunnak ah thu a sim ih, a fapa Charlie cun, "Ka pa, ziang ruangah so ka u le pawl hmuahhmuah mangṭha tiah na thlah thluh ih kei bul damten i ti?" A pa cun, "Ka fapa, na u le pawl hmuahhmuah cu neta khuavang ah vancung ram ah kan tong aw thluh ding ti hi ka zum. Asinain nang cu neta ah ka lo tong sal ding ti hi ka zum lo a si. Curuangah damten maw ka fapa?" ti. Cumi thu cu a von theih le vete Charlie ih thinlung cu nasa tuk in Thlarau Thianghlim bomnak thawn si pei cu a ṭam ih a pa ih ṭongkam cu a pa ih ihkhun tlang pawk tahratin a khup a bil cih hngal ih kekkuai in a ṭap ih Pathian hnenah sual ngaidamnak a dil ih Pathian hnenah a sualnak a phuang ih, "Bawipa, nangmah ka lo thlun ding, nangmah rundamnak lo co ka duh," tiin a nunnak kha Pathian hnenah a hun hlan. A pa hnukcat zikte cun a ngaithla ih, "Ka fapa, na thu ngai maw? Na ti taktak maw?" Cutikah ṭah aw in lungawi fawn sin, "Ka pa, ka thu ngaingai a si," a ti. "Na thu ngaingai a si ahcun na thlacam vekin Pathian in lo thlawsuah hram seh. Cuti si len damten si nawn loin ka fapa Charlie mangṭha," a ti. Cuih ni ihsin a pa cu a hnuk a cat ih a thi. Asinain a fapa Charlie cu Pathian mi hman ropi zet ah a rung cang. Thlarau lamah ziang ha aw kan dinhmun, kan leilung tlun hi caan seneta pittawp ah kan um taktak ih kan dam tlang maw? Thlarau lamah Jesuh Khrih kan nei, kan cohlang va si te sisehla, nitin kan nunnak ah dingnak thianghlimnak a um maw? Kan nunnak ah dingnak thianghlimnak, felnak a um lo a si len, thlarau lam ih kan dam lonak kha phun dangdang in a lang suak ding a si. Gaius hi Pathian duh zettu kawhhran upa, a si le kawhhran hruaitu a si men lawng hman si loin thlarau lamah a dam a si. Thlarau lamah a dam a si. Cun thlarau lam i kan damnak, Pathian thu i dingnak, thianghlimnak, felnak kan ngainatnak hin Pathian thu sung i kan umnak hi langter deuh deuh si. A pahnihnak ah Gaius cu Pathian thu sungah taimak suah in a um peh. Pathian thu sungah taimak suah in a rak um dah ti men lawng hman si loin a um pehnak kha a langter vivo. Ka ron siar ding cang 3nak ah, nang cu thutak sungah a um ringringmi na si bantukin thutak ah taimak suah in na um hrih ti thu Khristian unau pawl in in ra sim i ka lung a awi ngaingai. Ka fale pawl thutak sungah an nung cang ti ka theih hnak i ka lung i awitertu thudang a um nawn lo. Pathian thu ṭongkam dang kan rel a si len a buaipi i Pathian thu a thupiter i Pathian thu sungah khan a ciah aw deuh deuh i Pathian thu sungah khan kha thuk sinin ke a kar tinak si. Himi hi kan dam sung i kan dawi ringring dingmi le a thupi zetmi si. Kan palh pang ṭheu, kan pial pang ṭheu, kan daithlan pang ṭheu, kanmah le kanmah himi ah kan check awk, kan zoh awk leuhleuh ṭul. Sam nambat 1nak i mi lungawi lo le mi thluasuak a timi khi leilung tlun i mi lungawi mi thluasuak a timi thaw cun a bang aw lo lo lo. Leilung tlun dan i mi lungawi mi thluasuak kan timi cu taksa dan ah inn le lo ṭha nei, sum le pai tam tak nei, vua le vang sung le khat ṭha tla nei i degree thawn thiamnak nei pawl khi mi thluasuak kan ti. A tlangpi thu in a va dawt um ve, a nu le pa an va dawt um ve ni sungkua kan ti. Pathian thu na timi cu a si lo. Sam nambar 1nak cang 2nak ah mi lungawi mi thluasuak Baibal na timi cu Bawipa i dan thlun cu a lungawinak a si. Pathian thu theihmi nun cil i Pathian thu sung i kekar kha a relnak si. Cui dan cu a sun a zan in a ruat. Cumi a rah suah cu ziang ha, a nun ah a rong hning hlo pante. Amah cu tiva kap i a khomi thingkung, a tikcu i a rahmi le a hnah tla vuai dah lomi bangtuk a si. A tuahmi kip ah a hlawhtling. Cui Pathian thu sung i pehzom i tuhlut awknak, tlukluhnak in a rah suahmi cu ziang ha ti si len, nun hninghnonak si, nun lungawinak si, nun hnangamnak si, nun ralṭhatnak a si, nun hngehnak a si. Cumi sungah hlawhtlinnak a tuahmi kip ah ti. Hlawhtlinnak tla hi kan taimak le kan thiam le kan hawl tuk ruangah a si lo. Vei tampi cu mi hnak i kan zuam ruangah maw, mi hnak i kan danglam deuh ruangah maw ti tla in kan ruat men ding. Asinain hlawhtlinnak taktak hi Pathian hnen ihsi kan comi a si. Thufim bung 10 cang 22nak ah Bawipa i thluasuahnak cu a lo liantertu a si, hnaṭuan tam zet hnaṭuannak in a lo lianter cuang lo. Cumi hi ziangvek hlawhtlinnak kan hmuh le kan comi hi kanmah in credit la mei ding kan si lo. Bawipa i ruangah a si. Bawipa i zarah a si. Pathian in pekmi a si. Pathian khal a sunglawi, kanmai hrang khal ah a ṭha i, midang hrang khal ah ngai a nuam. Vei tampi cu Bawipa in damnak in pe, ṭuan theinak in pe, kan hlawhtlinnak le kan tuahsuahmi khi Bawipa credit pe loin kanmah kan lak tikah mi khal an nun kan buaiter a si. Bawipa lawlaw, Bawipa i zarah, Bawipa i ruangah, Bawipa thawn ti Pathian sunlawihnak kan peknak hmunah Pathian a sunglawi i mi nun khal a dam i kan nun khal a dam a si. Sam 127 cang 2nak ah nan pum cawmnak ah zingpitin nan tho a ti. Zuam zet, zanlam sim zet ah nan it, zonzai i nan hnaṭuanmi hi a lak a si. Bawipa in a duhdawtmi hnenah cun an ṭulmi cu an ihthah sung hmanah a pek a si. Curuangah hlawhtlinnak lei dan ah siseh, thlarau dan ah siseh, kan mailam i kan cah le kan hawl thei tuk ruangah a si lo. Bawipa in pekmi a si. Kannih sawn cu Pathian thutak sungah thuk sinin hram kan thlak i, Pathian thutak sungah thuk sinin kan ciah aw i, kan tuah kan ṭuanmi ziangtinkim ah Pathian kan zoh a si len, Bawipa in a duhdawtmi pawl cu an ihthah sung hmanah an ṭulmi a ti, an duhmi a ti lo, an ṭulmi cu a pek a ti. Na ṭulmi taktak le na hrang ih ṭhami cu Pathian mithmai zoh in a thu sungah na um a si na tlasam cuang lo ding. Pathian thu sungah kan um rero cingin kan nei lo a si le kan ṭul lem lo si ding, Pathian ṭul ti lem lo si ding. Pathian in na hrangah ṭul a ti taktakmi cu a thu sungah na um ih ke na kar a si ahcun an ihthah sung hmanah an ṭulmi cu pek a si a ti. A lo pe thei a si. Nain a lo pe cih lo, kan nei cih lo, himi ka ṭul fawn, ka nei fawn lo kan ti si le Bawipa in hngah thiamnak, thinsaunak in zirh tla si thei. Cule kanmah cun ṭul zetin kan ruat tla si men thei nain Pathian in ṭul in tisak lo tla si men thei. A um thei so kho cumi cu. Curuangah Pathian thutak sung sawn ah kannih cu ke kan kar a si len kan ṭulmi dang zate kha cu Bawipa Pathian in kan ṭulmi cu ṭuanvo in laksak si. A pathumnak ah Gaius cun Pathian thutak sung ih tlangleng a sinak kha ziangtin a langter ti si le rinum zet ih midang rennak, midang hrang ih khual ṭha sinak in a langter. Himi hi tui kan san ah hin a hlo zet a si. Laitlang lamah tla cun kan um lo ih Malaysia vek dinhmun ah cun keimah tla ka ruat aw ṭheu, kei te hi ziangha ka bang ding ka ti, ka check aw nasa. Zir ṭul zetin kei tla ka thei ve. Rinum zet ih khual ṭha sinak in midang tuamhlawmnak in, a tuamhlawmnak in Pathian thu sung ih nung tlangleng a sinak kha Gaius in a langter. Hitiin cang 5nak ah, ka duhdawtmi ka rual, na Khristian unau hrang hna na ṭuan tikah na theih dah lomi an si hmanah, cumi te kha na theih dah lomi an si hmanah rinum zetin na ṭuan a si. Boss hmai ti vek ah hin cun fel zet vek hi um awkter hi thil har ciamco si la. Member hnaṭuan hrekkhat pawl in in ruah ṭheu a hleice in kannih Laimi cu ka lungawi zet, Malaysia vek dinhmun ah cun a tlangpi thu in hnaṭuan hi kan fel, kan zel thel tuk lem lo. Kan Laimi hi kanmah le fehnak zawn cio ah hnaṭuan ṭha, good report ka ngai, ka lungawi, ka thinlung tein. Asinain Nepal, Bangla ti vek an ṭuanpi pawl kha boss le pawl ih mithmuh ah cun cawl thiam lo vek rori in an um lo le vete cun an dang. Gaius cu a nunnak ah a theih lomi pawl, Pathian hnaṭuantu pawl tuamhlawmnak ah beiseinak nei riai loin an hnen ihsi thil ṭha ngah kir ding beisei lo, a ṭha bik in hitawk ah rinum takin a rak tuamhlawm. Rinumnak hi a va thupi ve. Nupa karlak ih rinumnak tla hi thupi tuk. Innsungsang ih rinumnak a thupi tuk. Pathian hnaṭuanpi karlak ih rinumnak tla hi thupi tuk. Kawhhran ih rinumnak khal a thupi tuk. Pathian cun kan ṭuanmi tampi lak ih a zohmi cu kan sunglam a si ringring ih kan rinumnak a zoh ringring. Luk bung 16 cang 10nak ah thil fate ih rintlak a simi cu Pathian hin thil fate hi a zoh ringring. Kannih cun thil fate kan zoh dah lem lo. Mi pakhat an hung ṭhangso khalah an innsang lawng, an hlawhtlinnak lawng kan zoh ṭheu. Ziang vekin hram an thok, ziang vekin, ziang vek an rak pahtlang timi khi a lang lo lam, foundation lam kan zohpi lem lo. An hlawhtlinnak a zim a par lawng. Ziangtluk mi hitawk ah hin rinum zetin, taima zetin, a man an pe, ziangtluk an rak zuam, an rak ṭuan ti lam hi kan zohpi lem lo. Hi na ih a lang cin lawngah hin mi tampi kan zoh ṭheu. Pathian cun thil fate ih rintlak a simi cu thil tumpi khalah rintlak a si ding. Thil fate tlunah zumtlak lo a simi cu thil tumpi par khalah zumtlak a si lo ding. Ruangah kanmah le kan umnak le kanmah le hnaṭuan Pathian in pekmi cio ah rinum zetin a ṭha bik kan suah ding hi Pathian in phut si. Cule cuih rinum zet ih a ṭha bik kan suahnak hin Pathian thu sung ih tlangleng kan si ti khal kan langter. Mi tampi cu Pathian in hi ai hnasang sawn, hi ai hlawh ṭha sawn, lo le thil tum sawn ta kan beisei ṭheu. Cumi Pathian in in pek a si le khon cun tuhnakin ka zuam ding, tuhnakin ka pumpe aw ding, tiah kan ti ṭheu. Pathian hnaṭuan dan cutin si lo. Pathian cun a fate zetmi, mi theih tham lo te par khal ih na lungput, na rinumnak, na pumpek awknak, na seriousnak kha a zoh ringring ih cumi parah Bawipa in tawk a ti sawn a si len Pathian in a aitummi a pe sawn si. Curuangah midang kan keh le vorah midang in hna an ṭuan ṭha maw, a ṭuan ṭha lo maw ti hi va buaipi ciamco ding kan hna si lo. Pathian sawn in si khami cu kan hnaṭuannak cio in cektu ding. Kannih cu voi tampi cu midang kan zoh ku ko cu maw, a ṭuan ṭha maw, ṭuan ṭha lo, a ṭuan ṭhat lo le nya tin si e kan ti kan si. A ṭuan ṭhat tuk a si le khon kanmah le kanmah vek tla ṭuan thei lo vek tla maw kan ruat aw. Midang tah ding si lo. Midang hmang khal in Pathian in tah lo. Kanmah le in kawhnak zawn cekci rinum zet ih Pathian in pekmi hna kan ṭuan hi Pathian thutak sung ih nung kan sinak kan langternak si. A ṭul zet so kho. Voi tampi cu hnaṭuannak ah Pathian nung zum lotu pawl hmanh ih an tuah duh lomi dik lo, hrokhrawl, fel lo zet ih hnaṭuan ti vek hi a um ṭheu. Kanmah cu biakinn ah cun Pathian mi zet, Pathian lam hoi in kan um, kan hnaṭuannak ah le kut hnu mam lo tuk, hrokhrolnak, mi zet ṭha lo, dik lonak a um, a mi lo lo si, a dik lo si. Gaius cun Pathian hnaṭuantu pawl nasa takin a theih lomi khal hi cu Pathian ih sal an si ti a theih ruangah ṭha takin a rak tuamhlawm. Kan sim zo bang khan hi Johan cakuat pathumnak ih a muril pakhat cu Pathian hnaṭuantu pawl tlun ih ṭhatnak duhdawtnak lanter si. Gaius hi pastor si lo, kawhhran hruaitu a si. Asinain Pathian hnaṭuantu pawl in diriam tak ih Pathian hna an ṭuan theinak dingah hin siang aw zet, ong aw zet, thazaang petu ṭha si. Kawhhran sungah cule Pathian in hihi a hnaṭuanmi a fate a ti lamlam lo, a thupi zetmi si. Pathian in kanmah le zawn ih hnaṭuan in pekmi le kan ṭuan theinak zawngah a ṭha bik kan ṭuan a si ahhin cun cumi cu Pathian ih lungawinak si. Elijah cawmtu dingih Pathian in a hmanmi Zarephath nuhmei tla kha a neihsun sangphut zate khat a ti, a mal lo kho. Zate khat le olive hriak malte a ti. Cumi cu a neihsun a si. Asinain Pathian in anih kha Elijah kha Zarephath nuhmei nu hnen kherkher a thlah fawn. A neihmi le malte a si. Asinain Pathian minung hnenah a neihsunte rinum zetin Pathian a thlah vekin ṭuanvo a von ṭuan tikah a ṭul sung hmuahhmuah cu tlasam loin Pathian a cawm a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Nuhmei nu peknak kan ti rero mi tla kha a peknak kha a mal zet, pia hnih. Pia hnih lawng si. Mi tampi cun an thlak rui ro. Kuang sungah anih cu pia hnih te si, awn hman a awn than lem lo ding. Nan Jesuh ih nun kha khan a cungtat ziangah maw? A neihsunte tlunah rinum takin Pathian hnenah a pe a si. Curuangah Pathian in kanmah le zawn cio ih ṭuanvo in pekmi ah Thuthang ṭha karhzainak ding hrangah, midang runsuahnak dingah, midang tundinnak dingah, mi ropi taktak le mi lian taktak maw, mi thil ti thei taktak maw, mi lar taktak kan keh le vor ih minung pawl thawn kanmah le kanmah suai thlai aw loin, tui dinhmun ih Bawipa in in retnak ah hin Pathian ram karhzainak dingah kei teh ka siang aw ve maw? Kei teh ka va ka hmang aw ve maw? Pathian hnaṭuantu, Thuthang ṭha simtu pawl thazaang petu ka si maw? Ka tung, ka dunglam si tein thlacamnak in maw, peknak zawng in maw, ka ṭuanvo ka ṭuan maw? Hitawk ih Gaius hi cuti vekin hnaṭuantu a si. Rinum zetin a theih lomi pawl khal Thuthang ṭha simtu an si ti a theih cun a inn a rak on ih a tuamhlawm ih a zohkhen. Cumi cu member mipi pawl ṭuanvo si. Ziangahtile Johan in zumlotu pawl in kha Pathian ih minung pawl kha an ra bom le an ra tuamhlawm ding kha ka duh lo, a ti. Pathian minung lala in Pathian hnaṭuantu rawngbawltu pawl kha zohkhen ding, kilkhawi ding ti kha a zirhmi si. A palinak le a netabiknak ah Gaius ih nun ah kan hmuhmi cu cuti vekin mikhual tlunah ṭhatnak lantertu a si lawng si loin Pathian hnaṭuantu pawl tlunah ong aw zettu a sinak lawng men hman si loin duhdawtnak nun ih kengkartu a si. A nun ih duhdawtnak a neihmi khan thutak sungih tlangleng a sinak ṭongkam dang kan rel si a langter. Thupi ngaingai si. Rom bung 13 cang 10nak ah mi pakhat na duhdawt a si len, amah hrangah a ṭha lomi cu na tuah dah lo ding. Curuangah mi pakhat kan duhdawt maw duhdawt lo timi tahfung lak ih a telmi cu mi pakhat ih siatnak ding ka tuah maw tuah lo ti a si. Mi pakhat kan ka in ka lo duhdawt ti rero cingin a mualphonak ding, a siatnak ding, a sipuai maw, a hnaṭuan maw, a dinhmun maw, a siatnak ding kan tuah rero si ahcun kha cu Pathian ih cohlan tlak lo, ka lawng men a si. Mi pakhat kan duhdawt a si ahhin cun Ca Thianghlim in an siatnak kan tuah dah lo a ti. Cu duhdawtnak hi a thupi zet si. A thupi zet si. Peter kuat khatnak bung 4 cang 8nak khalah ziang dang hmuahhmuah hnakin pakhat le pakhat nan thinlung tak tein duhdaw uh, duhdawtnak in sualnak tampi a khuh a si. Duhdawtnak ih thil a ti thei zia cu ziang ha ti si len, mi kan vuak le kan velh ding khal kan duhdawtmi a si ahhin cun duhdawtnak ruah kan ve siang, kan vaw siang lo. Cumi cu si. An palhnak, an sualnak kan hmu len len cing khal khin duhdawtnak in a ṭuan ziang si. Kan khuhsak, an mualpho kan siang lo. Cumi cu a thupi zetmi si kawhhran sungah. Ṭuanpi karlak ah, Pathian hnaṭuannak ah. A cu lo ih kan palhnak sete rori phorh sak awk cun sak awk timi hi ngaingai tein ti le Pathian thu thawn a kah lomi si. Curuangah khat le khat duhdawtnak kha uar bik uh thil dang hmuahhmuah hnakin a ti. Ziangahtile duhdawtnak cun duhdawt mi tlin lonak kha a khuhsak si. Johan kuat khatnak bung 4 cang 20nak ah, zokhal in Pathian ka duhdawt ti cingin a unau a hua a si ahcun thuphan a per a si. Himi hin lei dan ih taksa unau khal a rel thei, thlarau lam dan ih unau khal a rel thei. Ziangahtile a mit ih a hmuhmi a unau hman a duhdawt lo ahcun a hmuh lomi Pathian cu a duhdawt thei hrih lo ding. A duhdawt thei hrimhrim lo ding a ti. Curuangah Khristian zumtu pakhat dinhmun in mi duhdawt thei lo neih, mi huat neih timi hi Pathian thu thawn kan unau huat hi a kah lomi si. Khrih in in pekmi thukam cu hitin a si, thukam cu hitin a si. Zokhal Pathian a duhdawttu cun a unau khal a duhdawt ve ding. Zokhal Pathian a duhdawttu cun a unau khal a duhdawt ve ding. Kan unau zumnak ih kan hnaṭuanpi Khristian a simi tlunah duhdawtnak langter hi Pathian thu thawi mi law, Pathian thu sungih a nungtu pawl ih nundan si. Ziangvek standard tiang so a si len timi kha thusuhnak um thei. Kan parih duhdawtnak hleice a langtertu lawng maw kan duhdawt ding si hlah. Kan parih in duhdawtnak a langtertu lawng kan duhdawt a si le, zum lotu thawn kan danglamnak a um lo. An bang aw thluh. Malaysia ah a dawk pawl in an sim ṭheu. Bu khatte an neih le an rualpi an serh ve, anmahte an viak thluh lamlam lo. An rualpi kha a bu khatte hman kha hmawm khat hmawm khatte an pe aw ve ti si. Rel duhmi cu, cuti vekin zu a in ringring mi hman in a rualpi a inpi cu a duhdawt si. Kan parih ṭhatnak a tuahtu lawng kan duhdawt a si ahhin cun kha pawl thawn kan danglam lo. Asinain Jesuh in a timi cu John bung 13 cang 34 in 35 ah, keimah in nanmah pawl ka lo duhdawt vekin nannih khal pakhat le pakhat duhdawt aw ti. Jesuh in a dungthluntu pawl ziangti vekin maw duhdawt? An tlin lonak, an fel lonak a hmu keukeu cingin a duhdawt thotho. Cumi cu si. An phat tam ve ho khaw dungthluntu pawl hi kan bang aw vauh vauh ko, an nunnak kan zoh a si len. Kan Bawipa Jesuh Khrih hnenah kum 3 le ti lai an thlun sung khalah hin voi tampi an nun hi a hnget lo, a ti dual do ve si. Asinain Jesuh in an parih a duhdawtnak cu a danglam lo lawlaw. Cu vekin keimah in ka lo duhdawt vekin nannih khal pakhat le pakhat duhdawt aw ti. A sim pehmi cu cuti vekin nan thinlung taktein pakhat le pakhat nan duhdawt aw a si len, mi hmuahhmuah in ka dungthluntu nan si kha an lo thei ding ti. Khatlamah kan nunnak hi duhdawtnak hi ceimi a vong si tikah hin, kan duhdawtnak, kan nun hi duhdawtnak hi thuammi a vong si tikah hin, Pathian ih sunlawinak kan nunnak a lang ṭheu a si. Curuangah Gaius hin Pathian hnaṭuantu pawl duhdawtnak in siseh, duhdawtnak hrimhrim hin thutak sung ih tlangleng a sinak kha a langter a si. Curuangah tuihsun ni ah Pathian fale tla kan nunnak ah a pakhatnak ah leilung tlun ih kan dam sungah Pathian thuthang ṭha kan ngai ih Jesuh Khrih kan zum ti men si loin Jesuh Khrih kan zum hnuah kan nunnak kha Pathian thu thawi milaw rori in nung peh ding kha thlarau lamah kan damnak in thutak sungih kan umnak kha langter uh si. Culawng khal si loin Pathian thu kan duhnak, kan buaipinak le Pathian thu sungih kan cih awknak khal in langter uh si. Pathian in pekmi hnaṭuan a tum maw, a fate maw, a ṭha bik ih kan ṭuansuahnak, kan rinumnak khal in thutak sungah a nungmi kan sinak kha langter uh si. A netnak ah cun cu hmuahhmuah lakah a tum bikmi duhdawtnak kha zo tlun khalah mihlo tlunah siseh, a hleice in zumnak ih kan unau tlunah a duhdawtnak pakhat le pakhat thuk zet ih kan langternak in Pathian thutak sungih kan umnak kha langter vivo uh si. Cui Pathian thutak sungih kan nun ciahciah hin si. Pathian hi kan parah a diriam, kan parah a lungawi. Cumi ding cun nitin a fale pawl kekar vivo uh si ti hi ka lo sawm duh si. Pathian in kan zate hrangah a thu thluasuahnak in peksak hram seh. Lungawi.